ngasi numida waram phongkiba tongan manipuri siphongsing amasung thokiba thodo wathoksingdagi maruibi I pausing miyamna thamjagi anwara kanglei paki mairadi gi lakusaraga kungo humdoi suba the great June uprising unity day gi thorom pangthokre Bharat lengana manipur mase tana thugai gi hairaklabadi ani suba June 19 amagi damak sem sadunu leire Sai Chandra konthaujam ngasi kungo humdoirak suba the great June uprising unity day 2024 gi thoram observation committee the great June uprising unity day na sinduna athaubi taraga nipan gi yatapam oiriba imphal da leiriba kekru park ki khubam da pangthokre manipur bu mase tana Bharat lengana thugai gi heraglabadi thokriba June 19 adurigi hena sathiba ani suba June 19 amagi damak sem sadunu leiri haina Observation Committee Chairman Sai Chandra Konthaujamna phungdokre loinana Observation Committee ki by Chairman Nando Luwang hai Bharat lengana ahanwara kanglup amada insilaga Manipur thugaina bahona bada mai paglaktabadi ki hauji Kuki Jau community sing the insilaga Manipur thugaina bahona bani haina isang thona phungdokhi ngasi ayuk angan badi ki hauna yakaroi isaktuna hawdokpa loinana athaubi singi mafamda manipur gi mafam kyadi gi lakpa yamlaba miyamna laisu katuna ikai khamna botki kumja english singaniga amagi June 19 manipur gi miyamna manipur gi apunba saktam amadi ngamkhre kaibi yaroi haiduna haurakhiba miyam gi asauba ihauda laikhidrabi athaubi singadubu ningsingduna thauramasi sahi khudingi pangthoktuna lakhibani ngasi thauram asiga mari lainana Rims Hospital amari Jenims Hospital gi blood bank singda lemna katpagi thauram amasu mai pakna pangtoki ngasi gi thauram aduga mari lainana observation committee the great June uprising unity day gi chairman gi thaupuriba Sai Chandra Konthaujamna phungdokhibadi India government amadi NSN IM ani gi marakta 6 fair agreement amagi saruk ama oina English singaniga amagi June 13 da Bangkok to taunaba 6 fair agreement without territorial limit haibadi numai kapagi ngamkhre si mapal naidana satnaragani hairakpagi wapamasi 6 fair agreement yorakpadagi manipur gi miyamna akanbi hawhoraki miyam gi akanbi hawna maram oiraga laisangum launariba manipur assembly maisaki matamdugi CM gi Bangalore amadi MLA minister kyagi quarter thwaiki mangna makhatana hai numit adumaktada miyamna manipur gi apunba saktamda singnaba yaroi singnarako tarabadi India digi tokhai tagan haina lakhi matamduda aikhogi miyamna thawai katlaga iramda manipur kangani haiduna songthorakpada athaubi miyoi taraga nipan gi thawai iramdam gi tamakta kathoktuna manipur kalhobani maram maduna miyoi taraga nipan gi yatapam oiriba kekru parasi observation committee na lusinglaga sai khudingi awangba thakta ikai khumnabu utuna June 19 gi thoramasi pangthokani hairiba June asida hairiba numira sida miyamna lawkiba khulawa ngasisu lengdana leiri aduna karigumba manipur bu mase tana Bharat lengana thugai ge heraglabadi thokriba June 19 adudagi hena sathiba ani suba June 19 amagi damak sem sadunu leiri habesi Bharat lengana khangadabani Bharat lengana manipur mase tana thugai bi yaroi makha tana thugai na buhona raglabadi English ngamaga samapan ga nifuga mapanda ningkha tamba leba ama oiriba manipur na India da marstokiba adugi pre-merger status demand adu tarakloi hainingai leiti habisi Bharat lengana khangadabna ki amaromda June 19 gi thoram adu asauba thaudang laukhiba amuko gi president oine thaupuriba Nando Luwang na phungdokhibidi India government sahi kya gi mamangdagi formula hongduna manipur thugai na bohonarakpada manipur miyamna amato oina asetba phirep lawduna manipur thugai bi yaroi haibdu oli masigi khudam haibabu sai khudingi ke krupata lariba athaubi taragani pangi yathapam oiriba mafam asida miyamna amat oina warep lawduna lakli Bharat lengana ahanwara kanglup amada insilaga manipur thugaina bahona bada mai paglaktabadi gi hauzik Kuki Jau community sing insilaga manipur thugaina bahonari Bharat lengana satharagli thawong thausilasi yamna thak nemba third class ki politics naiki mangna hai Amit Shah ngarang Delhi da high power meeting ama manipur thoklibi irang asigia mari leinana phamkhre Amit Shah anaubi India gi home minister nati mak masamang home minister oiringaida June 18 manipur laktuna manipur thoklibi irang asi nimit humni subna yengsilamlabani maduna irang asi kari no haibdu mayek singna khanghrabani ngarang pangthokiba mifam madura saruk yakhiba official singsu anauba amata nati manipur thoklibi irang asi gi maram mayek singna khanglaba ngakta naiki manipur thoklibi irang asi luisingi hairabadi ain kaina popi thariba si thingo Myanmar ki sanglakpa Kuki Jau terrorist sing Manipur ki tantokpa
Manipur ki mitop mian cha sing seng na khandok pagi thabak seng na pekhalabadi irang asi lairoi hairiba thabak sing asi Bharat Sangvidan yaba lebak masa taba ngakthane masi Bharat lengang na thabak oina pangthok na bohonati maduna Bharat lengang na tawgadaba thabak tawdabadagi sin Kuki narco terrorist nga Manipur landarak pasibusu ngakthokpinaba hotnabidabadagi marebak Manipur kananabagi damakta makhuto khulai paiduna khul ngakchaliba khunja singbu aini yadabani haiduna fagani hairibasi maram sati madu oirabadi Bharat kanabagi damakta muthatpa khulai paiduna lanthengna khiba Bhagat Singha amadi Netaji Subhash Chandra Bose ki mafamda laikhatlibasi aranbani haigadoribra khul ngakpasingna khulai pairibasi marebak Manipur amasung Bharat ngaknabani state forces amadi central force na marebak Manipur ngakpidabadagi makoina marebak ki damakta mangjil thana sungthorakpani makoibu aini yadabani haina Bharat lengakna pha punana bo honaribasi maram sad hebo wafam sukfongdoki atopa paamana Union Home Minister Amit Shah na lusingduna sathakiba mifamda CM Biren yahon khidabasi se minister amagi mathakta sathaba no confidence mosala Pawan Khera Manipur gi iranga mari leina ngarang Delhi da pangthokhiba Union Home Minister Amit Shah na lusingba awangba thaki mifamaduda Manipur gi Chief Minister Nongthomam Biren kari maram gi damakta yawkhidabano CM Biren yahon khidaba Chief Minister amagi mathakta sathaba no confidence mosalla haina Congress ki lusingba Pawan Khera na wanghlakli Amit Shah na lusingduna army amadi Manipur gi Chief Secretary yauna makok thongba official singsu saruk yakhiba mifamaduna Manipur gi matang wa khanaraga Manipur gi Chief Minister yahon khidabagi maram khangan pamthui center gi thawong asi masagi party oiriba BJP gi Chief Minister amagi mathakta sathaba no confidence mosalla haina ANI da piba interview amada Pawa Khera na phungtukli panba yabadi ngarang gi awang bathaki mifamaduna Union Home Secretary Ajay Bala Intelligence Bureau ki Chief Tapan Deka Army Chief General Major Pandey Army ki Chief Designated Lieutenant General Opendra Dawibedi GOC3 Corps HS Sahi Security Advisor to Manipur Kuldip Singha Manipur ki Chief Secretary Binit Joshi Manipur ki DGP Rajiv Singha amadi Assam Rifles DG Prad Sandarana saruk yakhibani hanisu pau sida makhatana phongdorakli atopa pau madana yanaba purakpani haibidigi oil tanker amadi gas bullet ki gari sing yaudana atai gari sing Imphal thorakre Zeribamna thokliba lana sina maram oidun Imphal thorakpa yaraduna namit kayani ram Zeribam ki mafam kyara panduna lailaklaba tuan ba mal pusilakpa gari samaga taraga mapalom ngarang Ayuk National Highway Kuntraga Taret Imphal Zeribam Lambida Imphal Tholakpa Horakpada Laingang Pokpi ka irap lap nandana leiba Tabung Kuki Khulda Kuki Nupi Khuzo Kharana Lambi Mayai da Phal Thaduna Phamjinduna Gari Satpa Yarwe Haiduna Security Squad oina lakiba CRPF personnel singi mamangna gari Satan khidabadagi amung hana Zeribam na mamai leiduna lairakhiba malpuba gari singa du ngasi yanaba ma purakpadagi Imphal tholakre Pauksi asina phangba paugi matunginadi ngasi gari tholakpagi ayaba si ngarang Koki Tabung Koki Khulgi lambi thingkiba nupi khujo khara duga Zeribam District Administration ki thawpuriba DC ga ngarang digi hauna wari sanabadagi yanaba purakpadagi ngasi ayuktagi hauna gari sing asi Imphal tholakibani adubu oil tanker amadi gas Bolen singba gari sing ngasi Imphal tholakpa adu yawkhidi maramdi yanaba purakliba sida makoina thajadabadagi oil loinana lambida khudong thiba kya tholakpa yabadagi Imphal thoktan haujik Zeribam da pandura laiti ngasi nungthil pung ahum phawbada Zeribam dagi tholakhiba gari sing adu nungba yausilagli habigi paw phangki gari sing asi Assam Rifles ki personnel sing security squad oina ngaksen bagi thaudang lokhi aduga lambi paring asi da security personnel kya masu ROP tawbagi thabak ningthina satakhi aidi amaromda ngarang Imphal Zeribam lambida Zeribam tamna sanglakpa khali gari sing makha tana sangmu yadabadagi none da panduna lerakhiba dungasi ayuk Zeribam na sangsingkhre adubu sangkhiba gari sing adurasu tanki gari amadi gas bullet ki khali gari sing di amata yawkhidi haideni su pawusta phungdorakli atopa pawadana itham moirang porel da GR kangbuga maira paibi nupi singa muknaba thokre ngase ayuk pung 12 makhairam taba matamda ma phaudam police station ki manungsan itham moirang porel da leidiba maira paibi singa khul aduda leiriba Gorkha regiment ki kangbuga yamna sauna muknaba thokre press na phangwa paw ki matung inadi GR ki kangbu amana itham khulda maram sadana sanglaki
Madura Kunja Nupising Sanglak Yaroi, Kulu Sanglak Pigi Maram Kangalwaki, Madura Zir Kanguna Maram Pid and Nampura Sangna Honarapada, Lambida Nupi Miam Pamzinduna Tingzinduna Tamki, Pao Shinahai, Zir Kanguna Maram Sadan Itam Kula Sanglak Nava, Honarakibadu, Kulungak Pigi Tabak Toribu Kunja Volunteer Sing, Papun Bigi Tabak Satanabanani, Masigi Pao Si Kunja Nupising the Mangzona Fangbadigi, Zir Kangbu Adu Lambi Tingduna Sangandabani, Makogi Mama Maktada, Kuki Theorising Itam Moirang Purel Kultam na nung may bom kapsinduna landaragli kang nabapabo makoy butakong nabamadi panabagi tabag lakwat na laki badu kunja sing na aduki matik pende aduga masagi kulngak sa riba kunja volunteer sing bu maram sa adana panaba honarakpa si kaidaw ngay desu kunja no pising ni yabang amloy ziar kangbu na maram sa adana sangshiliba taba si manipulenga na su kangjin biyo hairi na su pao suda makata na fongdorakli ato pa pao madana KNF Biga NSN IM ga Kutok Navada IM gi captain ama yauna kedar taret sire Indo member ngamkhre maya da leiba ango sing sangda KNF B amadi NSN IM ga Kutok Navada IM gi captain ama yauna yamdrabada kedar taret sire hidi Presta Poma Pau gi likun matung inadi Hoki Bazun Taraga Mangagi Numidang Pung Taruma Kairam Taba Matamda Akan Mamong na Nakalani Magda Kutonaki Maduda NSN IM gi Kedar Sing Laikidabaga Mari Lenana Lup Asina Awaba Fongdok Pagi Sirol Ama Tolak Pagi Matung inadi Laikidraba Captain RS Wilson Asi Yamna Luna Lanpa Madura Pibam Tina Sok Padagi Mapam Adumaktara Laikidabani Is Nagalim housing na Myanmar hariba mapamasi da NSN IM gi mapangal kankatanaba hotnaba da Indian Security Force na KNFB ga laktuna duna yamna toina namthanaba honarakpadagi naga singi mathakta kyara khana landarakre adu naga gi ngamkhai ngaktuna ngasi phawa leptuna khongpham hongduna leiri haina sirol asina phungdurakli amaromda haujiksu Myanmar da Ango amadi pankhom da haidiba mafam singna nagagi lanmi sing mikup na hom sing na ngaksin megi thabak sa thaduna leiri hairin su pausida su pali atopa pauna miyo ema makok nung maru hung kapsin duna halamli Imphal West District ki Wangoi Police Station konba irom maizraw mamang lakon gi nambul turel mapal leiba screamatorium amagi mayada miyo ema sakang da sing nung moina kaptuna hatuna hongdolamle Asibak sang adunga sayuk walking sa pamiyoshin ayu pung mga gamakairam tarakpada thengna rakhibani haidi pao si tabaga maphamadura Wangoi Police Station ki team ama laktuna yengsinbaga loinana District Mobile Forensic Unit Bisnupur gi kangbu amasu laktuna thijinki siramliba miyoedu sarakna sahi kunthraga mga rongi lenga oigani Phadi amana mamit mamai punsilaga crematorium amagi mayanakna asongba mafam amada taduna leramani siramliba miyoedu gi manakta kapthriba number 4 oigani singnaba insulin syringe ani taramki nomai maru tokning ohumsu recover tabangamki adabu siramliba miyoedu gi makhut ani makta number 4 na singba kapagi syringe makul na singba taramki miyoedu amuba masugi hapen ama seli asangba masugi furit akakpa ama litpaga loinana sandal angangwa matonglami Maki makokta nungmay maru ohum na panbagi dakpham lairami hairi thaudo adugi matangna laikai gi miyoisina fongdorakpada ngarang numidang pung 12 makhairam tarakpada nomai kapkiba makol ohum lomtaki madugi matung ngasi ayuk walking satpa matamda miyoedu torel mapal gi asongba mafam amada taduna lairamkibani ma irom maizraw khulgi miyoina tiaki asi baksang adu masak maming khangdukna ba Wangoi Police na lokhatlaba matung rims ki mirel sangda thamkhre hairi Atopa paom Kuki singi makhutagi wakhal suwairaba Meitei ema kanba ngamkhre Ngara numidang pung nipalom tarakpadu waida kungani thoi suba Assam Rifles na Kangpokpi district ki manung sina leiba uthang loktagi Kuki sina phajinduna thamlamba Meitei ema kanba ngamkhre Pausi esna phangwa paugi matung inadi kungani thoi suba Assam Rifles kangbuna uthang lokta Kuki sina miyoi phajinduna thamle haiba akaknaba pau ma phangmadagi CSO singa loina maphamadura sangsinduna thibu homgi thabak satabada miyoedu kanba ngamkhibane hari kanba ngamkhraba miyoedu gi maming manglemba sainifuga manga apokpa laikhidraba Dananjoy kawi Imphal East ki manung sana leiba dolai thabi dagini ma wakhal sueraba miyoini makhatana kungani thoi suba Assam Rifles na rescue toroglaba malengamba Manipur Police na maki imungi miyoy singda sinaragani haiden su pauchda fongdorakli Atopa paoman akaknaba community amagi apambada mateng pangsinba manba thawong lengang na paikhatpiganu MPP Manipur lengang na masagi mathaw ningthina pangthokpa ngamdraga masagi punsi
लन थुम ngaksariba praja miyam na onsinbagi thawong asi tawbigano kariguma logi wangmada leiramba thoglabasु leiriba lainga asina makhoi maral kokpiduna hanagi samna hingjaba punsi adura hanjina na bohona bigadabani haina Manipur People's Party MPP gi President S Gojen Singana press thokpa chirolaman haidi Sirol Sinahai, State Amadi Central Government Housing Toklipa Lana Sida Miamgi, Lantum Amadi Punsinga Pigiming the Akanaba community Amagi Apamada, Matang Pangsin Maman Tawang Pekat Pigano. Koki narco terrorism ethnic cleansing policida Meitei Taktok Pagi Tawak the Mating Panggi Mohut Indian Army Amadi State Force na Meitei Singi Masama Sagi Yum in Kolda, laying the Lehenduna, Meitei Singi Lantum Amadi Punsinga Action View. Sirol Sinahai, Manipur gi National Highway 2 da matam sangnadagi kangluk kharana tokhai tengthang kaya tawning wa tawduna praja singbu ot naibada state amadi center na miyeng sangdana lakliba singa sisu madugi mami sauna tari asigumba center amadi state asi Manipur praja singna pendana laknari asigumba praja singi pendaba khulaw mapung fana lawminanaba miyam hupna khongjang changsiminaba matam oire hari loina hokiba me ahumdigi horakiba Kuki narco terrorism gi landa tampaki mafam kya landa aduna tampaki singa taina mafam kya nongmai amadi bomb top kapsinduna landa rakpada lantum amanga da thwali amadi misimina kya yauki masi state amadi center mafam adugi praja singi lantum amadi punsi matam sana ngak pangam di habadu mayek singna takpanai ki Loisilakpuina Kangla Paudi Atian Mapaukran, Kutonabigi Togdokta, KNF-B and Sirik, Urkul District Amadi Memar Gotain Ladiva, Young Leader Memar based over Kukila Hulup, KNA-B ga, Kulai Bible Amaga Kutonabigi Togdokta, KNA-B Keder and Sirik, Karana Aso upon Ngamkhre Hainet Hazanari. Paushin Heidi Vidinga say Angan Bada Urkul District Memarom the kilometer from Sanctionag Labor Mapamada, Manipur Gila Hulup Amaga, Kokila Hulup Singaduga Akan Mamona Kutona Kivani, Hariba Mapamasi, Kamzong District Nakna Ladiba Mapamasuni, Handak the Kamzong District, Myanmar refusing Kasanctionapodi refusing Tak Toktuna, Naxi and Bigit Havak, Sataringa Kutona Bigit Haudo to Tokipin Hari. At the Hoskuna the Man Paus Matang Solutions, there again was a man put in a bob that Yaminasi.